Nyob zoo ib tsoom Hmoob thoob qab ntuj. Ntawm no kuv yog Minnesota Neej Tshiab Channel rov qab los nrog peb tawm saum huab saum cua. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj hnub tim 25 xyoo 2024, yav tsaus ntuj nyob rau xeev Minnesota. Zoo siab thiab tos txais ib tsoom Hmoob sawv daws rov qab los nrog kuv Minnesota Neej Tshiab Channel sib tham ua phooj ua ywg. Mas hmo no Minnesota Neej Tshiab Channel yuav rov qab los nrog nej tso dag tso luag nyob rau hauv YouTube, nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Mas kuv yuav los nrog nej tham txog Maiv Thoj. Mas kuv hais rau tus muam Maiv Thoj na, koj yog ib tug nav loob los yog ib tug niam tsev los yog ib tug ntxhais ua lag luam. Tiam sis kuv xav kom koj saib rau kuv tus kab ntawm no. Koj yog tus kab rog rog zoo zoo nkauj puv puv loj loj no tiag, Maiv Thoj. Tiam sis yog thaum koj paub hais tias koj yog ib tug kab loj loj zoo zoo nkauj rog rog zoo li no mas qhov zoo ces koj nkaum twj ywm saum qab nplooj los yog nyob twj ywm hauv koj lub khau khaum los yog nyob tom hav nroj txhob nti, ces ntsaum nrhiav tsis tau koj na. Ces cov YouTuber ces yog tus ntsaum no ntag. Ho tus kab rog rog zoo zoo nkauj, nim no loj loj no ces yog Maiv Thoj tiag. Ces thaum Maiv Thoj xav zoj hais tias kuv los zoo nkauj, kuv los loj, kuv los rog, kuv mus rau hauv tej no los kuv yeej tsis ntshai twg li os, kuv loj los loj, rog los rog, zoo los zoo nkauj, ci los ci. Ces Maiv Thoj xav li no na. Ua cas Maiv Thoj tawm plaws na, ntsaum tsawv nkaus ces ntsaum tsis tso li lauj. Nej saib mas tam sim no na, Maiv Thoj yuav nti li cas los nti tsis tau li ho. Nej saib mas, nej puas pom mas? Kuv ntsia ntsoov tiag tam sim no na. Mas tus ntsaum no mas yuav muab Maiv Thoj cab nce toj nqi hav, yuav nyiam khuam khaub khuam pob zeb los av li cas los tus ntsaum no tsis tau hais txog na. Nws tsuas hais txog qhov hais tias nws yuav tau muab Maiv Thoj cab cuaj kuaj, nws cab Maiv Thoj mus kom txog nws qhov chaw nws lub qhov, nws zoo li ntawd na. Ces qhov zoo ces yog Maiv Thoj kawm tau ces saib tus ntsaum thiab tus kab no. Es Maiv Thoj yog tus kab, ho tus ntsaum no ces yog cov YouTuber. Ces Maiv Thoj na, yog koj pom lawm ces koj kawm os. Hnub no kuv qhia rau koj. Kuv yog ib tug ib txwm tsis caum koj, tsis paub koj, tsis cem koj, tsis hais koj, tab sis hnub no kuv yuav los nrog koj tham los noj ib pluag mov ua ke, los qhia koj hais tias koj yog tus kab loj zoo nkauj rog ci li no koj txhob tawm. Koj tawm ces peb pom hais tias ntxim qab rog ci loj ntxim qab ua luaj ces peb ntsaum muab tom xwb tiag. Thaum peb tom lawm mas peb me me ces peb tom tsis tuag, tiam sis mas peb yuav muab dua muab cab muab luag li nce toj nqi hav li cas los peb ua li os. Peb ntsaum na. Es hais li no rau koj, es koj pom no ces khiav nkaus na lwm zaus. Txhob tawm lawm, koj tawm ces ntsaum muab koj cab li no ntag.